นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิขอกราบพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพรหมวชิรญาณโสพลผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ของเราและคณะสงฆ์ทุกรูปขอกราบขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมปฏิบัติธรรมแต่อาตมาจะพูดเป็นภาษาอังกฤษก่อนแล้วก็โยมก็เชิญถ้าฟังออกได้ก็ฟังไปถ้าฟังไม่ออกก็นั่งสมาธิก็ได้ เดี๋ยวสัก50-50เป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยด้วยก็กะBlessings to everyone. Today, senior monks have asked me to address you all today on this special occasion of the 16th of January 2026 or 2569 in the Thai calendar. Today marks the 34th anniversary of the passing of our esteemed and great teacher, Venerable Nong Pah. I'm very delighted to be here today. As always, it's a great joy to come to Wat Nong Pah Pong here in Warin Chanrap in Ubon Ratchathani. As many senior monks have mentioned in their Dhamma talks, that this feels like their second birthplace, and that is also the case for myself. I was born in New Zealand. My organic birth was there, and my ordination birth, or we call the birth into the Buddha Sasana, was here in Wat Nong Pah Pong in the Opposite Hall just behind us at 5 o'clock in the morning on the 15th of December 2005. I had the great good fortune and honour to have Tanjokun Lumpaliam as my upajjhaya or preceptor, and Lumpur Kalyano as my chanting acharya, and Ajahn Siripanyo as well as my other chanting acharya. So I feel very happy and delighted to be here today to join you all on this occasion and maybe just share a few reflections and thoughts with you today on the occasion of this retreat here at Wat Nong Pah Pong. As we all know, coming to a monastery is a different environment than we used to. So tomorrow marks the last day of this multi-day retreat dedicated in the memory of Venerable Nong Pah. It's something very special to see so many people come together and take time off work. Some people have travelled from various parts of the world, Europe, Africa, America, Australia, New Zealand, to be here today. And this shows you how important Venerable Nong Pah was to all of us. And it also shows you that coming to a place like this is a very conducive way of cultivating our practice as well. Some people might ask you, what did you do on your holiday?
And if you told them that you came to an uncomfortable forest in the middle of northeast Thailand with mosquitoes biting you, showering in cold water, living with thousands of other people without much comforts, I think most of your colleagues at work would think, why did you do that? But it's because we find great value in this training that Venerable Nong Pah left with us, or left for us. This training in Dhamma Vinaya. So learning how to cultivate peace, tranquility, inner contentment, these qualities are supported here. You're encouraged to practice meditation. You have a lot of resources here in the form of senior monks who have practiced for decades. So although it may sound unusual for those who have little or no experience in coming to Buddhist monasteries, but we, for ourselves, know the value internally. I myself joined the monastery at the age of 19 and became an anagarika like you have all done for the last few days. Put on the white cloth, the white robe of a postulant trainee. And a lot of my friends at that time thought, what are you doing? Why? And for me, I couldn't quite answer those questions straight away. It was more of a feeling that this is valuable. This is something that leads to training our minds in this wholesome way, learning how to abandon unwholesome states of mind, learning how to cultivate wholesome states of mind to help purify our minds. Many of the senior teachers who have been giving talks over the last few days have been talking about the Ariyasap, the noble wealth, so the wealth that we cultivate for ourselves in our hearts and minds. And it's not easy to do that at home. We're quite used to following our desires, choosing what we do, how we want to do it, when we want to do it, and in what way. But here in the monastery, you're having to conform to a routine. You have to keep rules and learn how to give up to the way in which the monastery is run. So we learn how to let go of our attachments. Firstly, we see them. It's like a mirror into our hearts and minds. When we are unable to do something that we want to do, we suffer. So we learn that we're actually attached to wanting to do things in the way we want to, however we want to do them. But we have to ask ourselves, has that ever been the cause for true happiness and true peace in our hearts and minds? And for me, when I started in the monastery, I had to answer that question by saying, by following our desires, no, it doesn't bring us true happiness. So over time, it made sense to me, the fact that I wanted to be in a monastery. I wanted to gain that training to be patient with the difficulties, to really transform myself. And the great inspiration for that came in the form of these senior monks who are sitting behind me now, in the form of the great teachers like Venerable Nong Pah, Nong Pah Liam, and many other great Ajahns that have trained themselves in this way and gained
great benefit by learning how to train themselves in this way. So, coming to the end of the retreat, tomorrow we're going home. So one of the questions monks get asked often is, how do we take our practice with us? How do we incorporate our practice in our lay life? So I'm sure there's many qualities that you have cultivated over the last few days. Firstly would be khanti, or patience. Wat Nong Pah Pong is the place for practicing patience. You have to be patient with other people. You have to be patient with your own bodies, your own minds. You have to be patient with the environment as well. So learning how to be patient is a very wholesome quality, a very rewarding quality to cultivate. Because out there in the world, we all know that patience isn't being encouraged. So when we learn to be patient with difficulty, then it brings up this noble quality, this noble wealth inside. Another quality which is paired with khanti, which is patience, is soracha, which is a sense of restraint, composure, and these need to be paired together. Learning how to be patient, but also still and composed as well. We all can be patient in a manner which we're maybe forcefully patient, biting our tongue, not saying the things that we shouldn't say, but also having this quality of stillness, tranquility as well. This helps as a cushioning, a cultivation of these pairs is really important, khanti and soracha. So I'm very happy to see you all coming here. I know that you've been very patient with listening through many long and talks which you don't understand, but this also is been of great value, and I think you'll notice that when you return home, this patience that you've cultivated through the heat, through the cold, through the mosquitoes, through the long talks. It's a really amazing thing that you've done, so you can all feel proud of yourselves that you've done it. And many of the Ajahns who have gotten up here to speak as well, they've said that there's not much difference between a senior monk and a person who's just starting off. The senior monk is somebody who just hasn't given up. So I think this is something to take home with you, is just don't give up. Keep going, and you'll get there one day. So I have great confidence that that is the case, and that can bring us a lot of inspiration and encouragement in our practice. So when you return home, keep up your practice, keep cultivating and learning about how to develop your Dhamma practice, incorporate your Dhamma practice into your daily life. So for this evening, I have a short time to speak with you all, but wish you all the very best, and I'd like to extend my anumodana for you all in your sacrifice in travelling so far to be here today, joining in with this program. I hope that it is cause for your great happiness, prosperity, and flourishment in the Dhamma. ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมก็อีกไม่กี่นาทีก็จะพูดเป็นภาษาไทยนิดหน่อยเพราะว่าจะทั้ง30นาทีก็อาจจะไม่ไหวก็
อาตมาก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานนี้ที่เป็นวันที่ 16 มกราคม 2569 ที่ครูบาอาจารย์หลายรูปได้พูดถึงในการแสดงพระธรรมเทศนาของท่านคือท่านก็มีความรู้สึกทุกครั้งที่กลับวัดหนองบัวพงก็จะมีความรู้สึกว่ากลับบ้านก็อาตมาก็เช่นเดียวกันก็รู้สึกว่าเป็นบ้านที่สองของอาตมาสมัย20 ปีที่แล้วอาตมาได้มีโอกาสอุปสมบทในโบสถ์ที่วัดหนองบัวพองแห่งนี้ในช่วงเวลาตี 5ในวันที่15 ธันวาคม 2548ก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพรหมวชิรยานโสพลเป็นพระอุปชาก็จะมีความรู้สึกว่าภาคภูมิใจว่าอาตมามีบุญพอที่จะเข้าในภาคกาสาวพัฒน์ในชาตินี้ได้มีโอกาสมาเรียนรู้อบรมได้มีโอกาสบวชในสายวัดหนองพาพงคณะเป็นเด็กนิวซีแลนด์เกิดในเกาะนิวซีแลนด์ซึ่งห่างไกลมากจากวารินชำราบแต่มีบุญพอที่จะพบหนังสือพระเดชพระคุณหลวงปู่ชาเป็นหนังสือเป็นภาษาอังกฤษซึ่งทอดจากเทปพระธรรมเทศนาของท่านเจ้าคุณหลวงพ่อสเมโทซึ่งอาตมาเปิดตอนแรกก็เหมือนคนทั่วไปก็จะเปิดหนังสือก็จะดูรูปภาพก่อนก็เจอรูปภาพหนึ่งซึ่งสะท้อนถึงหลายอย่างในรูปภาพนั้นคือเป็นรูปภาพหลวงปู่ชานำคณะพระฝรั่งหลวงปู่ชาก็เดินหน้าหมู่คณะแล้วมีพระฝรั่งตัวสูงเหมือนอาตมาคือหลวงพ่อสเมโทยืนอยู่ข้างหลังความหมายสำหรับอาตมาในขณะนั้นก็คือองค์นั้นที่เป็นพระฝรั่งตัวสูงให้เกียรติให้ความสำคัญแก่พระที่อาจจะรูปไม่สูงมากแต่ในความหมายในรูปภาพนั้นองค์นี้น่าจะมีอะไรดีๆแน่นอนก็เลยเริ่มอ่านหนังสือก็อ่านหนังสือไปก็เข้าใจเนื้อหาก็ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า make sense คือทุกอย่างก็รู้สึกว่าเป็นสัจธรรมของชีวิตของเราก็เลยค้นหาวัดอยู่แถวบ้านก็เจอเจ้าวาดเห็นความตั้งใจของอาตมาก็ส่งไปอยู่กับหลวงพ่อกัลยาโนที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียแล้วก็หลวงพ่อก็พาไปบวชที่วัดหนองประพงแห่งนี้ซึ่งเป็นไปได้ยากที่คนที่เกิดในคนละทวีปจะได้มีโอกาสพบหนังสือพบบารมีของพระเดชพระคุณหลวงปู่ชาแต่จะสะท้อนถึงบารมีของท่านที่เห็นอยู่ในศาลาแห่งนี้ว่าทุกคนทุกรูปมาที่นี่เพราะศรัทธาในองค์คำสั่งสอนของท่านและศรัทธาในข้อวัดปฏิบัติของพระเดชพระคุณท่านด้วยสำหรับอาตมาหลวงพ่อชาก็ยังอยู่หลวงพ่อชาบารมีของท่านก็ยังอยู่ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ที่สืบทอดตั้งแต่หลวงปู่ชายังมีชีวิตอยู่ไม่มีเราท่านก็ถือขอวัดปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอย่างทุกปีก็มาร่วมอาชาริยปูชาทุกปีมาทำหน้าที่ของท่าน
ทุกปีไม่ถอยก็จะเป็นกำลังใจของเราที่จะทำหน้าที่ต่อไปด้วยไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นโยมก็ขอให้ทุกคนมีกำลังใจที่จะสู้กับกิเลสของเราแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับพระธรรมวินัยด้วยก็ขอให้ท้ายที่สุดขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้โยมทุกท่านมีศรัทธาตั้งมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ขอให้งอกงามในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและพระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วยขอเจริญพรก็ยุติแค่นี้ก่อน สาธุ